Маршал да шуга, хьамсара мехкахой, эфире я тха районера лерхӀаме къамаьл яха программа. Тахан студе вай дувцаш дола дош да дай Ӏаьдал. Из толхадеш юкъе йолаш йола цхьацца оамалаш, гӀожал, Ӏехазал. Цу хьакъехьа йистхила тахан хьоашалгӀа баьккхаб Мержой Адами Хьоашалнаькъан Дауди. Маршал да шоана. Маршал да шоана. Ха зама дӀаяхарца цхьацца оамал юкъе йоал-кх. Цхьайола оамал замо дӀаехаш хул, халонца ергйоацаш хул, дика оамал хул. Вокх оагӀорахьа Ӏа уйла йича, ца эшаш дола хӀамаш а, вайна зене долаш дола хӀамаш а, вай хӀама лакха ца деш, лохдеш йола моттигаш хул цига. ХӀаьта саго цхьа хӀама деш хилча, цхьа гӀулакх леладеш хилча, е дош оалаш, къамаьл деш хилча, дикка уйла е, тахан иштта дале, кхоана мишта хургда хьогӀ, е аьнна. Цу хӀаманца массахана терко еш, из хӀама лорадеш хила воагӀа. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Дала беркате долда вай вӀашагӀкхетар. Амин. Даьла къахетамца Дала вай бусалба долаш кхеллад. Вай бусалба хиларца, вай мел йолаш йола оагӀонаш бусалба динца дист ма ца дезаш. МоллагӀа долаш дола керда хьахинна хӀама хийла из. Ха зама дӀа мел йола дукха хӀама хьакерда ма дулий адамашта юкъе. Из деррига шарӀан терза тӀа ӀотӀадилла, бусалба дина терза тӀа ӀотӀадилла, цунца диста дезаш, цунца дистар бусалба наьха декхар долаш латташ да. Тахан иштта моллагӀа зама дӀаяхарца эрг хӀама дагадохе, кхыдола хӀама, цхьа хьалха хинна доацаш дола хӀама юкъе доаккхе, моллагӀа из долаш дола хӀама цу шарӀан терза тӀа лоаттаде деза даиман бусалба саго. ТӀаккха шариӀата терзо вайга яхаш дола хӀама малагӀа дар да? Вайга яхаш дола хӀама да: моллагӀа вай баь болаш бола болх, кулгаца вай хьабеш болх из бале а, багенца, меттаца вай дӀаоалаш дола дош из дале а, из хоаттаме хургдолга. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, белгалдоаккх вайна из: цхьа дош аргда ма дац саго цунгарга, из хӀама дош дӀаяздеш малейкаш долаш мара. Дала йоах Къуръан чу: «ولا تقف ما ليس لك به علم», хьайна ца ховр ма ала. «إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا». Хьа хазар, хьа гор, хьа дог, деррига ший хоаттаргдолаш да хьона. Укх дунен чухь вай дин леладар, духхьал ламазаца, ламаз, кӀувса тӀа ламаз даьд аьнна, е маьждиге дӀаваха ламаз даьд аьнна лоацалуш дац. Вай деррига вахар, вай оамал, вай вӀаший йистхилар, вай вӀаший леладе дезаш дола гӀулакхаш, из деррига да-кх вай дин. Из деррига а бусалба дино яхача тайпара хьайх, хьогара тахан из хоаттаргдолга кхетадеш, Ӏа дӀа мел оалаш дола дош эзза хургдолаш, Ӏа мел леладеш дола гӀулакх эзза хургдолаш, иштта хила везаш ва бусалба саг. ТӀаккха къаьстта Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьнна цхьаькха хӀама да ший сахьихь долча хьадисагахь: кхоана хье бехказавала везаш дола дешаш ма ала. ТӀаккха моллагӀа нийса доацаш дола оалаш дола хӀама, шийна тӀехьа бух боацаш оалаш дола хӀама, кхоана хьо бехказавала везаш хул. Из бахьан долаш, моллагӀа деш дола къамаьл эзза динца оагӀув болаш, дина терза тӀа ийза долаш мара хила йиш йолаш дац. ХӀанз вай из хьадаьнна долаш дола Ӏехазал, гӀожал, хьалха заман вайна бӀарга мича хиннай, хьадувцара, алара мара. Тахан хийла да, наькъа тӀа, базар тӀа тӀакхаьча, водаш, воагӀаш, ши саг вӀашагӀкхийттача, цхьа кӀезига долаш дола хӀаман тӀехьа гӀар яьле, къовсам баьле, уж моттигаш хул вай. ТӀаккха е бусалба саг тхьовра маьждиге хьадара аз белгалдаьккхар, мел гарга хила веза, мел дукха везаш хила веза. ТӀаккха из гӀожал, шийгара Ӏехазал гучаяьлча, цу хӀаманца къахьегаш, даиман къахьегара сутара волаш, ший дегӀ тоадеш, из болх денна лелабе безий цо. Эггара хьалха бусалба наьха хьал вай теркам лаьцача, вай вӀаший хила дезаш дола гӀулакх вай теркам лаьцача, Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا». Шо ялсмале чугӀоргдац, йоах Пайхамаро, шо иман дилла хилац. «ولا تؤمنوا حتى تحابوا». Шо иман дилла а хургдац, йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, шо вӀаший дукха дезаш хилалца. ХӀа, вай кхетаде дезаш дола хӀама малагӀа дар да? Вай вӀаший хьамсарал ца хуле, вай вӀаший тӀера ца хуле, вӀаший дукха дезаш ца хуле, вай иман дилар кхоачаш хургдац, иман дилар кхоачаш ца хуле, ялсмале а гӀоргдац вай. ТӀаккха бусалба нах, валлахӀи, цхьан тайпан уж беце, цхьан къаман уж беце, цхьан цӀока бесагӀа уж беце, уж берригаш Дала бежарий баьб уж. Дала тахан хьамсарал чуделлад царна юкъе. Из хӀама кхетаде деза бусалба саго. Шийна кхы волаш вола бусалба саг бехке вале кхетаде деза цо. Бакъонца волаш вола бусалба саг малув аьлча, Пайхамаро йоах, عليه الصلاة والسلام, везагӀвар, дикагӀвар малув аьнна шуга хаьттача: «من سلم المسلمون من لسانه ويده». Кхы болаш бола бусалба нах маьрша битар ва из ший меттагӀеи, ший кулгагӀеи. Из бахьан долаш, бусалба саг ший адамашца гӀулакх леладале хьалха, къаьстта ший бусалба вежарашца цо гӀулакх леладале хьалха, цо кхетаде дезаш дола хӀама малагӀдар да, из бусалба воша цун бехке вале кхетаде деза цо. Цун хьалхашка бехк лорабе безалга кхетаде деза цо. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, белгалдаьккхад ший хьадисагахь, хьаштан гонахьа го боахаш волча хана: «Ма еза я-кх хьо, — аьннад цо, — ма деза да-кх хьа хьурмат, ма хоза я-кх хьо, ма хоза я-кх хьо хьайоагӀаш йола хьаж. Сай дегӀ доалахьа деш волча АллахӀах дув буъ аз, — аьннад Даьла Элчано, — бусалба сага хьурмат хьачул доаккха ма да», — аьнна. ТӀаккха иззал бехке ва хьона бусалба саг. Цунца гӀожал гучаяккха, цунца айгӀазал гучадаккха, цун бехк кӀалбита цӀаккха хьа йиш йоацаш. Иштта оттадаьд вайна бусалба дино. Цу ларан тӀа дӀадолхаш хила деза вай. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший дуккха къамаьлашкахьа из хьахьекхад. Бусалба саг мишта хила веза аьлча, шийца из хьалеладеча тӀехьа хозагӀа долча хӀаманца мара юха жоп ца луш, иштта хила везар. Адам, тахан тӀехьара вай аьннача тайпара ханаш хувца ма вай. ТӀаккха тахан интернет юкъе яьнна венца, интернете гӀолла дукха пайда эцаш а, дукха Ӏилманца дувзаденна хӀама а, Ӏадатаца дувзаденна долаш дола хӀама а, моллагӀа дунен, къематден пайдане долаш дола хӀама хьаэцаш а, Ӏомадеш а, доаржадеш а кӀезига бац кагий нах. Бакъда, зехьа ха йоаераш ба, дар-доацар дувцараш ба, наха юкъе цхьа бохам баргболаш дола къамаьлаш, йоазонца дале, къамаьл дӀадеш дале, из моттиг я. ТӀаккха из интернет тахан юкъе яьннай аьнна, бехказло хургья вайна, нагахьа санна цу чу гӀолла вай вӀаши эхьаза доалаш хуле, гӀож къамаьл деш хуле, цига гӀолла гаргало а йоах, вошал а доах, из моттиг шоаш зӀамига хилара, хьаькъал дӀа ца кхачара, кхувш воагӀаш саг леладу хургда царца, царна кӀезига хете, мел доккха да из. Эггара хьалха из хьараяьнна йолаш йола интернет, тахан вай массанеца лелаеш йола из интернет, тхьовра аз ма аллара, шарӀан тараза тӀа Ӏотилла еза вай из хӀама. ШарӀо вайна белгалдаьккха долаш доазонашца лелае еза вай из. Дала, пайхамаро могадаьча наькъа тӀа мара лелае йиш яц вай из. ДӀахо эггара хьалха хьоахадар Ӏа ха йоайар. Вай укх дунен чу зехьа йоаяь йолаш йолча ханах жоп дала деза вай. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахь, ши ниӀмат да аьннад пайхамаро. Уж долча хана адамо хам ца беш, цар дукха уйла ца еш дола ши ниӀмат. Амма бакъда дӀадаьлча-м хам бу вай цунах. Из малагӀа ши ниӀмат да аьлча, могаш хилари, ха хилари хьайга. Из ши хӀама вай долча хана, вайга из ши хӀама йолча хана вай дукха уйла ю цунах. ТӀаккха кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цхьаькха ший къамаьлагахьа, зӀамсагага, вайга хоаттаргда-кх, вай къонал мичахьа дӀаяхийтай вай хоаттаргья, вай ха мичахьа дӀаяхийтай хоаттаргья. Из деррига вайга хоаттаргдолаш белхаех болх ба из. ТӀаккха шийна укх дунен чу енна йолаш йола ха, ший безам боагӀача беса дӀаяхийта аьнна шийна енна йоацилга кхетадеш, цу хана чу дика хӀама хьаде, цу хана чу шийна ялсмале яккха Дала шийна из бахьан долаш из ха енналга кхетадеш, гӀа боаккхаш хила веза зӀамсаг. Ха йоайарах лаьца. ДӀахо долх вай, цу интернет чухьа, Ӏа ма аллара, бакъдар аьлча, вӀаши духьал аргдоацаш дола хӀама язду цу чу. Тахан духьал волча хана аргдоацаш тайпара хӀама язду, ийрча хӀамаш язду, валлахӀи ший гӀулакх доацаш дола хӀама язду, гӀулакх долаш хилча тӀа ала мегаргдоацаш дола хӀама язду. Дуккха уж белхаш вайна бӀаргагу, вайна хьахоз. Тхьовра вай доаладаь долаш дола Къуръан аят, масса долаш дола хӀама хоаттаме хургда яхаш дола хӀама цу чухьа чудоагӀаш да. Тахан вай да аьнна долаш дола дош санна да вай цу чу Ӏояздаь долаш дола хӀама. Вай цу чу Ӏояздаь долаш дола хӀама. Валлахь, Ӏояздаь деце а, дӀа хьай оагӀон тӀа хьадехьа йоаккх Ӏа из хӀама, эрсий меттала аьнначул тӀехьагӀа, цунна перерепост ю, хьай волча Ӏооттаю-кх Ӏа из хӀама. Из нагахьа санна дика яле, маьл хургба хьона, из во яле нагахьа санна, цунах бекхам бала безар хьо ва. ТӀаккха цул совнагӀа йоах Ӏаламнаха: тахан цу интернета чу Ӏа беш бола болх-м, из тӀехьленна дӀабоалаш мишта ба? Из даим цу чу саца ма хулий, цунга хьежжа жоп далар чӀоагӀа хургда хьона, йоах. ХӀана аьлча, масала, вай кхоъ вӀашагӀкхийтта, аз шуга да аьнна долаш дола хӀама шоана шиннена мара ца хозаш хилча, цаӀ да из. Амма бакъда Ӏа цу чу Ӏочуязъяь йолаш йола хӀама эзарашта бӀаргагу из. ГӀийбат из дале, эзарашта, эзарашта дӀакхоачаш гӀийбат да из. Мотт тохар из дале, эзарашта, эзарашта дӀакхоачаш мотт тохар да из. ТӀаккха из чӀоагӀа шийгахьа белха тӀехьале кхы а вогӀа йолча белхаех болх ба из. ТӀаккха кегийча наха вай массанега кхетаде дезаш дола хӀама малагӀа дар да. Ӏа цу тӀа Ӏа мел отташ дола алап а, Ӏа цу тӀа мел тоабеш бола пӀелгех а жоп дала деза да хьа, тахан Ӏа багахьа да, дӀаоалаш дола хӀама санна. ТӀаккха из мел кхераме ма да аьлча, Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «إن العبد ليتكلم بكلمة». Даьла лай цхьа дош оал цо. «ما يتبين فيها», валлахӀи, цунгахьа уйла ца еш. Хулий цхьа дай хеташ из, цул деза ца хеташ. «يذل به في نار جهنم أبعد مما بين المشرق والمغرب». Из дош алар цо бахьан долаш, жожагӀате чу вузаш, малхбоалехьа, малхбузехьа юкъера миссел боарам кӀоарга чу хьана. Иззал чӀоагӀа жожагӀате чу кӀоарга, ӀокӀоаргалу из, из цхьа дош алар бахьан долаш. ВаллахӀи, вай теркал ца деш дола дош да-кх из. ТӀаккха тахан из бахьан долаш шо цу чу яздеш долаш дола хӀама шарӀан тарза тӀа ӀотӀадилла, из гӀийбат хулаш да, из харцо тӀакхоллар да, из тахан наха юкъе бохам баккхар да, из маьл болаш дош да, из дика дош да, эггара хьалха диста деза цо из. Цхьадолаш дола хӀама, из шийна тешаме ховшехь тӀехьа ала йиш йолаш хулац, хӀана аьлча цун белха тӀехьале йоккха хул-м дер. ГӀийбат дар, масала, сагахь долаш дола хӀама дувцар да гӀийбат дар. Из мо долаш дола хӀамах чӀоагӀа адам лорабала беза, цар кхетаде дезаш дола хӀама малагӀа дар да. Тахан вай вахаргахьа дуккха хӀама яздаь цу чу, диц деннад вай цунах. Диц тӀехьа деннад вай цунах. Амма бакъда дина тӀехьа ди мел доал, вай тептар чу из дӀаяздаь латташ да. Цо дӀахо наха деша-дешаш, масала, е нах цунга хьожа-хьожаш, цунах во хӀама хьа мел доалача хана хьона цунах къинош хьасовдолаш да. Хьо лелаш ва, хьо маьждиге хила тарлуш ва, Къуръан дешаш вагӀаш хила тарлуш ва, марха кхоабаш хила тарлуш ва, амма бакъда тхьовра Ӏа дӀай, из воча хӀаман буртилг бий Ӏа, дӀабийна болаш бола. Цо даиман шийх во хӀама хьа а доалийташ, из мел долча хана хьона цунах къа хулаш да. Дауд, тахан из интернет вай хьаяь йолаш, дукха керда хоам ха а, мехка доагӀаш дола хӀама а, доазол арахьара а, дунен тӀа из дале а, нах лелаеш йолча соцсеташ вай хьаийцача дукха Инстаграме. Цу Инстаграм деш админаш оал цар, эрсий аьлча аьлча. Цар Ӏочутосс, бакъда тӀахьожам кӀезига болаш, харцахьа дар малагӀа да, бакъахьа дар малагӀа да, ца тохкаш моттигаш хул цига. Доацаш дола хӀама цар Ӏочутассача, цох доккха зе ма хулий, из вайна массанена ховш да. Из хӀама леладер мел харцахьа хет хьона. Дала уйла цӀена йолаш, беркате хилда вай вӀашагӀкхетар. Амин. Сога хаьттачул тӀехьагӀа геттара харцахьа хет сона, аз айса зем боаккхаш теркалдеш хӀама да из. ХӀана аьлча, цхьацца йолаш йола Ӏочутоссаш йола, цхьа ювцаш йола Инстаграмаш, цхьацца дола хӀама бакъ доацаш хул, бакъдар аьлча, тӀаккха бехказа болаш е тохка ца тохкаш е Ӏочутасса хоамаш хул цу чу. Цхьа тайп-тайпара наха юкъе васаш йоахаш, иштта хоамаш хул цу чу. Геттара чӀоагӀа харц да из. Амма бакъда из хӀаман бух мичахьара боагӀа хьажа ма дезий вай, моллагӀа долаш дола дикача хӀаман, воча хӀаман бух мичаб хьажа деза. ТӀаккха хӀанз цу интернета чу вайна ма харра, хӀанз массанена, массанена лелаеш хӀама я из. ТӀаккха цига чу цу тӀа гӀолла рузкъа даккха йиш йолаш а, цу Инстаграма тӀа гӀолла рузкъа даккха йиш я, цхьацца йолаш йола хьай возможносташ оал-кх, реализовать де йиш. Болх бе йиш я-кх. Болх бе йиш йолаш моттиг я из. ТӀаккха цу кегийча наха, кхы болаш бола блогераш яха нах а да-кх вай, цар леладеш дола хӀама из шоашта хьаийце, царна рузкъа даккха гӀерташ, цар фу ду, уж подписчикаш яхаш нах ба-кх уж, дуккха нах ба-кх уж, из подписываться деш, цу страницашка, цу оагӀонашка. ТӀаккха царех уж дукхагӀа мел ба дикагӀа долаш да из. ТӀаккха цунна рузкъа хул цунна, пайда хул цунна, рузкъа хул цунна, реклама, тӀаккха кхыдолаш дола хӀама дой, тӀаккха йохкаш хуле, мехка дӀаэц царгара из. ТӀаккха амма бакъда цига чу хӀанз тахан доаллаш дар да-кх вай дувцаш дар, вай ца дийцаш дергдоацаш да хӀама да из. ТӀаккха цу тӀа гӀолла уж дукхагӀа хьаӀомаболаш, уж нах хьаӀомаболаш, цар ца деш хӀама дусац. Из цар эцаш дола, да, дукха хӀама дийцача, кхычахьара цар эцаш дола масалаш да уж. Бакъда цун динагахьара харцо адамас белгал ма яьккхаре, цун мо ала сона ховргдац. Наха юкъера вайна ха ма хой цо мел зе дола цу хӀамах. Со фу ала гӀерт, из оагӀонаш цу тӀа гӀолла да цар из деррига. Уж нах хьаӀомабе гӀерташ, тӀаккха наха интересный хӀама. Къовсам, хӀа, къовсам, хӀа, къовсам, наха юкъе къовсам болаш, цхьа иштта из ца хилча, наха цу кӀал йоазув яздац, хӀама яздац, е хӀама оалац, е лайк яхаш хӀама, уж тӀаэц, а уж мишта да хьога. Уж ца хилча, тӀаккха цу ший, цу Инстаграме даьжа, цар блокировать деш, цу хӀамаш леладу-кх цига уж. Цу тӀа гӀолла да из шоай мел долаш дола хӀама. ТӀаккха цу оагӀонгахьа дикка болх бе беза, из хӀама вайна юкъе даржаргдоацаш, вайна юкъе хургдоацаш, из болх мичахьара боагӀаш ба. ЦӀагӀара, арахьара, массанахьара, иштта болх бе беза цу оагӀонга. Из Инстаграме Ӏочутоссаш йола публикаци, моллагӀа хинна хоам, е цхьан саго дийца къамаьл пайдане долаш, хьаькъале долаш дукха болх беш ма бий царна юкъе. А цхьаволчо хьабелгалдаьккхе, масала, ГӀалгӀай мехка цхьан метте цхьа ирча хӀама хиннад, нах бахача метте нийслу хӀамаш. Е хӀама ГӀалгӀай мехка хиннад аьле, цхьа цӀи йоссанца язде, белгал хургдолаш дӀакхайкаду. Тахан хьайх ала доацаш дола хӀама, хьайх аьлча деза доацаш дола хӀама, хьай цӀагӀара хӀама наха гучадалар мича деза сага. Из наьха хӀама цар Ӏочутувсаш бола нах, царца фу гаргало хила еза? Вай гӀалгӀай къам мишта да аьлча, вӀаший дунен чу чӀоагӀа гаргалонаш йоахкаш да вай. ХӀана аьлча вай гаьннара гаргалонаш тӀехьа лелаю вай. Из чӀоагӀа дика хӀама да сога хаьттача. ТӀаккха моллагӀа во, цар Ӏочутоссаш вале, фуннагӀа гаргалонаш йоахкаш нах хила тарлу-кх уж, моллагӀа бараш. ТӀаккха, масала, дуккхаза хӀамаш нийсденнад, шоайла бовза а бовзаш, цу шоай къовсам баьнна, йистхинначул тӀехьагӀа тӀехьа гаргара болаш гучадаьнна моттигаш я. ТӀаккха из цхьа зе да цига. ШоллагӀа дола зе малагӀа да, моллагӀа долаш дола, тоам боацаш дола хӀама цига хоамех из дале, кхыча долча хӀамах из дале, вай цига Ӏочутоссаш хилча, цига дукха кхыча къаман нах бах. ТӀаккха царна вай мугӀа я оамалаш, мугӀа дола хьал вай, из царна дӀадовзийтар хул из. ТӀаккха уж мо нах цар из доаржадеш хилча, из шоаш ца а ховш, моастагӀий хул уж вай къаман. Цу нахага сона ала ловр дар, бакъдар аьлча, дикка из хӀама теркалде. Из хӀама теркалде, из хӀама Ӏочутоссача хана, хоамаш тувсе, кхы моллагӀа кхыдола довр хӀама Ӏочутоссаш хилча, наха, кхыча наха из бӀаргадайча тоам болаш да из, дац из, цунна терко еш, хӀама дуста-дусташ, цу чу леладар чӀоагӀа дехар дар са цу нахага. Адам, цу Инстаграме гӀолла, Ютубе чу гӀолла, дукха дийнахьа эфире бу, кагий нах бу, мехкарий бу. Цу тайпара хӀама хила йиш йий, из хӀама маьрша далийта йиш йий, цу хӀамана даьша, ноаноша дукха тӀахьожам латтабе безий? Тахан Ӏа ма аллара, из керда юкъе яьнна йолаш из интернет, соцсеташ шийгахьа пайда эца йиш йолаш хилара тара дукха зе дала йиш я цунах. ТӀаккха мел вайна хала ма ца хетарагӀа, воча оагӀора дукха лелаю из. ЦунагӀа во, цун оагӀув малагӀа я аьлча, чӀоагӀа во йолаш йола оагӀув я-кх тахан даьца-наьнаца Ӏадика ийца йоӀ из, воӀ из. Бийса даьгӀа хилча аьнна, дӀа а аьнна, дӀачувахе ший цӀагӀа. Укх дунен тӀа во мел йолча метте го баккха йиш йолаш ва из. Ший цу телефонца. ЦӀагӀара арца волаш. ЦӀагӀара арца волаш. Во мел долча метте го баккха йиш йолаш ва из. Цунах цхьа дакъа да из. Тахан кхалсага ший дегӀагахьа Ӏехетар дизза долаш хила езар. Къаьстта вайнаьха сув яхаш йола кхалсага Ӏехетар яхаш дола хӀама геттара лакхача метте долаш. Кхалсаг лелар даиман эзза геттара чӀоагӀа, валлахӀи, хьакхашло яхаш дола хӀама я а йоацаш, маӀача нахаца цхьана иштта хьабаьхкаб вай. Амма бакъда цо цу интернет яхаш долча хӀамано, цо цу хӀамана геттара чӀоагӀа зе ду. Хийра доаккх цо. ТӀаккха вай из хӀама кхетадеш, чӀоагӀа дехар дергдар цӀагӀарча даьшта, ноаношта дергдолаш дола дехар малагӀа дар да. Цу дезало, из оаш царна дӀабе ехка йолаш йола телефонаш, ЗӀамига болча хана денз хьа, тахан зӀамигачарна тӀехьа бе йохкаш, малагӀча наькъа тӀа лелаю цар уж, мичахьа чубувл уж, малагӀча доазонаш лораду цар. Уж йоацаш хилийта йиш яц вай, бакъда уж лерттӀа лелайийтаргйолаш дола хӀама, из вайна тӀа декхар да. Дала Къуръан чу йоах: «الرجال قوامون على النساء». МаӀа нах кхалнаха тӀаоттабаь ба. Из фу яхар да тӀаоттабаь ба? Царна доал де дезаш, царна дин хьеха дезаш, царна нийсдар дӀахьалхадаккха дезаш, царна сискал лоатта езаш, царна даар дала дезаш, чуӀе фусам яла езаш, тӀадувхар царна динагахьа эша мел еш дола хӀама царна лоаттаде долаш. Цунца цхьана тахан уж харцахьа гӀоргбоацаш, цар харцахьа ког ловзаргбоацаш, царна доал де долаш, иштта Дала маӀача наха тӀадилла хилча, вайна тӀехьа геттара чӀоагӀа цу балхах сомал яр декхар да. ХӀана аьлча, хьа цӀен юкъе волаш вола дезалхо, хьа амарна кӀал воацаш, хьа Ӏа дӀахьалхадоаккхаш дола хьехамна кӀал воацаш хила тарлуш ва. Цунах дуккха зуламаш хьадаьнна вай бӀаргадайнад вай мехка. Кегийча нахагара дайнад. ТӀаккха къаьстта мехкарий дуккхача оагӀорахьара цхьа тхьовра заман вайна юкъе вӀалла хинна йоацаш йолаш йола оагӀонаш, цхьа маӀача наьха сий дар кӀезига луш а, дина оагӀув кӀезига лораеш а, Ӏехетар ший дегӀамашкара кӀезига дӀабаьнна, кӀезига да из, цхьацца масалгаш мара дац уж. Бакъда дукха мел бараш Даьла къахетамца, эзделаца болаш, гӀулакхаца болаш ба а ба. ТӀаккха цу кӀезига долча хӀамано цо фу ду аьлча, хьахьокх цо. Тхьовра вай Дауда ма аллара дий, массанена хьахьокх цо, цу кӀезигача оагӀоно иштта талхац шоана из аьле хетийт нахага. ХӀана аьлча вай оамал мишта я аьлча наьха. Масала, цхьа эзараш, эзараш дикка из оамал лелаеш хьабоагӀе, цхьа из во оамал яь волаш вола саг дӀахьалха а ваьккхе, из гӀора а ваьккхе, цо лелаш дола хӀама дӀагӀора а даьккхе, цу тӀа кхаьчад-кх вай гӀулакх аьле, кулг ласте дӀадолхе долхац. Водар дика бӀаргагу. ХӀа, из бахьан долаш вай дехар да долаш дола хӀама малагӀа дар да. Къаьстта вайнаха юкъе берригаш вӀаши бовзаш ба. Хьо таханарча дийнахьа, масала, иман та а дац хьона. Хьо даар яьлча цу эфире, хьона ха деза, захалашкахьа хинна, ноанахошкахьа хинна, даьхошкахьа хинна, шучари оагӀорахьа хинна, цхьаннахьа да хьо йовзаш саг нийслургва хьона цу тӀа. Из нийсвенначул тӀехьагӀа дӀахо мел долча метте цо хьо ювцар кхерам ба хьона, хьа сий довр кхерам ба хьона. Хьо Ӏехетар кӀезига долаш алар кхерам ба хьона. ТӀаккха кхоана хьай дегӀагахьа хьона хьайна зе хургда ма дий цунах. Дина оагӀорахьа вай далча, яхаш хьона хӀанз вешта, дина оагӀорахьа вай далча, из хьа харцахьа долга. Къаьстта цу хийра маӀача нахаца уж къамаьлаш дар харцахьа долга. Царца из прямой эфире болар харцахьа долга. Из валлахӀи вай дувца ца дезаш хетар, зӀамига болча хана денз хьа массанена атта довзаш ма дий из. Аз яхар малагӀа да, дина хӀама теркам лаьцаш тӀехьа хьа сий довш, хьа цӀи лаьгӀлуш, адамашта юкъе хьо сий долаш лархӀар кӀезига луш белхах болх ба из аьнна, хьехам бергбар-кх вай цунах, вай кегийча нахага бергбар, мехкарашка бергбар. Къаьстта адам цхьаькха, из во хӀама яхаш дола хӀама дӀа-хьа доаржадара хьоахадаьдар аз. Тахан вай дерригаш бусалба вежарий, йижарий да-кх. Вай дерригаш бусалба вежарий, йижарий да-кх вай. Тахан хьай цӀагӀара вежараш, йижарашца санна гӀулакх леладе деза Ӏа наьхачарца. Уж а хьамсара хила беза хьона. ТӀаккха хаттар оттаргда вай. Тахан цӀагӀара саг гӀалат ваьннав, масала. Из цӀагӀара саг гӀалат ваьлча, из адамашта юкъе дӀа-хьа вувца, из гӀорваккха, иштта са йиша, масала, са воша гӀалат ваьннав аьнна сага дезаргдарий? Цхьаккханна дезаргдацар из. Иштта цу тайпара ший бусалба воша гӀалат ва из ваьнна хилча, бусалба йиша гӀалат из яьнна хилча тӀехьа, из адамашта юкъе дӀа-хьа йоаржар, из ювцар, из вувцар юхакхета безар бусалба нах. ХӀана аьлча, уж ца кхете нагахьа санна, иман дилар кӀезига шеко йолаш да цар. ХӀана аьлча, Ӏаламнаха белгалдоаккх из, Дала Къуръан чу аьннад, мунафикъ нах бувцаш метте. Мунафикъ нах яхар малаш ба? Дег чу бусалба боацаш бола нах ба-кх уж, багахьа да бусалба да тхо дӀа яхаш. Цу бусалба наха цхьа во хӀама хьокхаденначул тӀехьа гӀадболхаш уж. Царна дика хетар кхаьчачул тӀехьа гӀайгӀане болхаш. ТӀаккха тахан нагахьа санна цхьа бусалба саг гӀалат ваьннав, из дӀа-хьа доаржадар, хьо дӀа-хьа доаржадеш вале, хьо цу балхах раьза волга ма дий из. ХӀана аьлча, дог лозаш ма хӀаьта вац. Дог лозаш вац. ХӀана аьлча, раьза волаш хилар яхар фу яхар да? Хьа подписчикашта хьо Дауд мал совбаха воалл хьо. Хьа из оагӀув гӀоръяьнна хургйолаш, цу тӀа гӀолла цхьацца дунен хӀама пайда хьона кхоачаргболаш хӀама де воалл хьо. Хьай бусалба веший сий доаде, хьай бусалба йиший сий доаде воаллий хьо иштта? ТӀаккха царех дог ца лазар ма дий из. ТӀаккха хьо царех дог лазаш ца хилар, хьона царна моллагӀа цхьа во уж гӀалат балар, хьо цу хӀаманца гӀадводаш вале нагахьа санна, мунафикъ наьха белгало я из, йоах. ТӀаккха мунафикъ наьха белгало хилар а да, хьо бакъонца иман дилла волаш. Дала иман дилла долда вай дерригаш а. Хьо бакъонца иман дилла волаш хилча, хьай цӀагӀара воша гӀорваккхар мо ма, хьа цӀагӀара йиша гӀоръяккхар мо ма хьона дезаргдацар, уж бусалба нах а, цар гӀалатлонаш ювца моттиге. Из бахьан долаш Дала Къуръан чу йоах: «إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا». Уж нах, йоах Дала Къуръан чу, цу иман диллача наха юкъе из во хӀама даржар дезаш болаш бола нах. Во хӀама даржар дезаш болаш бола нах, тахан хьай цӀагӀа во хӀама даржар мишта деза хьона? Цхьаннена деза. Дезац. Амма бакъда бусалба наха юкъе из во хӀама даржар дезаш хул-кх уж нах. МоллагӀа дунен пайданца царна хийла из. «لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة». Укх дунен чухь, къематден чухь чӀоагӀа дола Ӏазап хургда царна, йоах Дала Къуръан чу. Укх дунен чухь а, къематден чухь чӀоагӀа дола Ӏазап хургда царна. ТӀаккха из бахьан долаш бакъдар хьона хайча тӀехьа, Даьла, е бакъдар аз дӀа-хьа доаржадича, цу воча хӀаман, из во хӀама гӀордоаккхалга хулий хьогӀ со? ДӀа оалий вай цунах, реклама яр оал эрсий дош. Из во хӀама реклама яр хулий хьогӀ цох? Малх даккхар. ДӀа малх даккхар из. Из хулий хьогӀ са? Даьла, из хинначул тӀехьагӀа, нах кхы а чӀоагӀа талхаргбий хьогӀ? ХӀана, наьха оамал мишта я аьлча, деррига талха хинначул тӀехьагӀа, Даьла, аз фу леладу аьле, цо во хӀамаш леладе воалл саг. Даьла къахетамца дукха ма ба кегий нах оамалца ба, гӀулакхаца ба, дукха мел болаш ба мехкарий оамалца ба, гӀулакхаца ба. Из хӀама, уж шоайга даим баха-баха, шоайга даим бохкаш, е во хӀамаш хьалха доахаш, чӀоагӀа, воча оагӀорахьа, бакъонца вай хӀанз дахаш дола, бахаш, вай мохк цхьа воча оагӀорахьа боаккхаш, наха, вайна вошашта, уж моттигаш бӀаргагу вайна тхьовра Дауда ма аллара. Къахетаме волча Дала, кхетаболба уж а, вай а, массадаргаш а. Амин, Адам. Даьла раьза хилва. Дала шийна Даьла раьза хилва, укхаза хьадаккхара, йистхилара. Дала воча хӀамах гаьна доахалда вай, дикача хӀаман Дала тӀакхетадолда вай, из довза, из леладе, Дала иман, товфикъ лолда вай. Даьла раьза хилва шо. Мехкахой, цу тӀа ерза йоагӀа программа, шоана баркал тхоца хилара, ладувгӀара, Ӏадика хийла шун.